kuj zoo, kuv tus, yog kuv tus txiv tsev wb li na, tab sis muab tso rau pem qhov no ces nws tias yuav coj los, kuv tus dab laug yuav coj los pub no tab sis tsis tau coj ces muaj neeg siab phem muab nws txiav kiag tus kub ntawm qhov ntshis ib nrab ntawm qhov dub dub ntawd na, muab txiav ib riag rau ces to kiag mus rau hauv qhov kub mos me me na. Yog li ntawd ces cov neeg no siab phem dhau ces kuv tus dab laug wb yuav muab cab mus rau nram rooj vag, yuav muab thauj mus tsev na. Muab thauj coj mus pub nram tsev es yus saib ntsoov thiaj tsis muaj neeg siab phem na. Tus nyuj no kuj zoo ces yeej muaj neeg taij taij ntau tus thiab, cov neeg no los siab phem li na, ces muab thauj mus tsev na. Muaj neeg siab phem, muaj neeg siab phem muab no kuv tus phaj nyuj es kuv tus dab laug Hwj nyiam nyiam no txiav tus kub na, muab txiav ib qho tawv kub tu tus yees li ntawd na. Muab txiav li ntawd na, muab txiav kiag li no na. Txiav kiag pom qhov tu tus yees na. Cov neeg no siab phem tshaj plaws li na. Pom tias nyuj nyob pem tshav no nyuj kub zoo ces txhob txwm muab txiav li no na. Ces hnub no kuv tus dab laug wb thiaj muab thauj los mus tsev na. Tus nus ntxawg wb thiaj muab thauj, peb thiaj muab thauj los mus tsev coj mus pub nram tsev. Tus nyuj no kub zoo nkauj, kub loj thiab kub zoo thiab. Cov neeg pom ces cov neeg nyiam tshaj plaws, tus twg tus taij li na, ces muaj neeg siab phem. Peb cov tswv qhee nyob rau pem no los yeej coob ob peb tug, ho cov neeg tuaj laij hav zoov tuaj caum kauv los tuaj tas li na. Ces hnub no, nag hmo peb nyuam qhuav tuaj saib twb tsis tau txiav na. Ces hnub no peb twb tuaj ua teb rau pem, tab sis peb mus ua teb rau sab nraud lawm xwb es tiam sis muaj neeg siab phem tiam sis muab tus kub txiav na. Cov neeg no mas siab phem tshaj plaws. Pom tsis tau tias ib tug tsiaj kub zoo ces muab tham laib kom puas xwb na. Cov neeg tham laib cov nyuj no kuv twb yuav paub lawm na. Twb paub los yog tab sis yus tsis pom tes xwb na. Cov neeg no tib co neeg es txheeb ze yus, tib co neeg es ze yus xwb no na. Pom tias yus muaj nyuj kub zoo ces txhob txwm muab ua li no xwb, cov neeg no siab phem tshaj plaws li. Cov Hmoob no mas phem tiag tiag. Kuv dab laug twb yuav muab thauj los mus pub tau ob peb thiv no lawm tab sis ho tsis tau khoom ces thiaj tsis tau thauj ces hnub no peb tuaj ua teb ces muaj neeg siab phem muab txiav tus kub ib qho li ntawd lawm ces dab laug thiaj li wb thiaj ua siab muab thauj los mus tsev na. Nyuj zoo nraug thiab nyuj kub loj thiab, nyuj loj tshaj plaws na. 3 xyoos thiab, lub no yog lub 8 hli, 3 xyoos thiab 8 hli thiab tus nyuj no na. Loj zoo nkauj tshaj plaws li na. Hnub no siab phem dhau ces ua ib siab muab thauj coj mus pub nram tsev. No hais tias kub zoo zoo ces yuav cia ntaus maum no, ces yuav cia tshov maum pem tshav no no, tab sis cov neeg no siab phem dhau ces ua siab muab thauj mus pub nram tsev na, mus nyob ze yus es yus niaj hnub saib thiaj li saib tau na. Muaj ib tug kub nyuj kub zoo ces yeej txhob txwm muab tham laib xwb na. Muab tham laib muab ua kom kub puas ub li no xwb es kom no txhob tau sib nraus lawm xwb na. Cov Hmoob no na, cov Hmoob no mas yog cov neeg txheeb txheeb ze ze yus es paub paub yus no xwb na. Paub lawm na. Tua kuv tus nyuj tas los los yeej yog cov no xwb. Cov neeg siab phem no nkaus xwb na. Kuv tus phaj nyuj no nws xya thaum lub 12 hlis ntuj, lub sij hawm vas thib 18 xyoo 2017 na, nws twb 18 19 ntawd na, lub sij hawm noj peb caug ntawd na. Ces nws yeej muaj ib qho dawb li no maim cia ces yeej xya lawm ib tug me nyuam nyuj zoo nkauj loj loj siab siab, tuav ntev nqas ces kuv tus txiv tsev thiaj muab tis hu ua Maim Cias no na. Yog lub sij hawm thaum txog peb caug ces thiaj muab hu Maim Cias na. Tus nyuj no thaum me los yeej zoo nkauj ho loj los kub yeej loj tshaj plaws thiab kub yeej zoo nkauj tshaj plaws na. tas li thiab. Khwb nyuj no yog khwb nyuj loj loj tshaj plaws na. Nws niam ces loj loj, duav ntev nqa xwb ces plab yag txias xwb ces muaj nyuam thiab tsis muaj los tsis paub li. Tus twg mis nruj lawv ces thiaj li. Neeg phem, txav deb, neeg phem muab txiav ib riag rau qhov ntawm kuv no, ces kuv tus dab laug nws siab tsis kheev li na. Cov nyuj kub zoo nyuj sib nraus no mas tsis xav pub txiav ib qho li na. Txiav kiag li no. Txiav tu tib riag ntawd na, tu kiag pem rau hauv qhov tawv kub mos hauv na. Neeg no mas siab phem tiag tiag. Los txog ces siab tsis kheev li ces kuv tus nus ces los muab saib mus saib los saib mus saib los no li.